I referred earlier to partisan resistance. A famous song from this time is the Partizaner song. This song was sung in ghettos and later by Holocaust survivors and at Holocaust memorials all over the world. Inspired by the story of the Warsaw Ghetto Uprising, the song remains a powerful tribute to survival. The author, Hirsch Glik, was in his 20s when he wrote the song, was born and raised in Vilna. He spent much of his short life composing poems and songs of inspiration for his fellow Jews. Glik managed to flee when the Vilna ghetto was being liquidated in 1943, but was later captured. He was later deported to a concentration camp in Estonia. He escaped in 1944 but was never heard from again and was presumed captured and executed. The Partizaner song was written in Yiddish and has now very specially been translated in Te Reo Māori by Hemi Kelly, Ngāti Maniapoto, Ngāti Tahu, Ngāti Whaoa of the Auckland University of Technology. You will hear now the very first public performance of this incredibly special version with the original organised by Ali Rabinowitz of the We Are Here Foundation in Perth. Anastasia Reid will perform with Liam Fury accompanying on the piano, both as students at the New Zealand School of Music. זאָג ניט קיין מאָל אַז דו גייסט דעם לעצטן וועג. האָסט הימלען בלויענע פֿאַר שטילע בלויע טעג. קומען וועט נאָך אונדזער אויסגעבענקטע שעה. ס'וועט אַ פּויק טאָן אונדזער טראָט מיר זײַנען דאָ. קומען וועט נאָך אונדזער אויסגעבענקטע שעה. ס'וועט אַ פּויק טאָן אונדזער טראָט מיר זײַנען דאָ. פֿון גרינעם פּאַלמענלאַנד ביז ווײַסן לאַנד פֿון שניי. מיר קומען אָן מיט אונדזער פּיין, מיט אונדזער וויי. און געפֿאַלן ס'איז אַ שפּריץ פֿון אונדזער בלוט. שפּראָצן וועט דאָרט אונדזער גבֿורה, אונדזער מוט. און געפֿאַלן ס'איז אַ שפּריץ פֿון אונדזער בלוט. שפּראָצן וועט דאָרט אונדזער גבֿורה, אונדזער מוט. ס'וועט די מאָרגנזון באַגילדן אונדז דעם הײַנט. און דער נעכטן וועט פֿאַרשווינדן מיטן פֿײַנט. נאָר אויב פֿאַרצאַמען וועט די זון אין דעם כּיאור. ווי אַ פּאַראויסזאָג גיין דאָס ליד פֿון דור צו דור. נאָר אויב פֿאַרצאַמען וועט די זון אין דעם כּיאור. ווי אַ פּאַראויסזאָג גיין דאָס ליד פֿון דור צו דור. טאָ זאָג ניט קיין מאָל אַז דו גייסט דעם לעצטן וועג. כאָטש הימלען בלויענע פֿאַר שטילע בלויע טעג. קומען וועט נאָך אונדזער אויסגעבענקטע שעה. ס'וועט אַ פּויק טאָן אונדזער טראָט מיר זײַנען דאָ. קומען וועט נאָך אונדזער אויסגעבענקטע שעה. ס'וועט אַ פּויק טאָן אונדזער טראָט מיר זײַנען דאָ. דאָס ליד געשריבן איז מיט בלוט און ניט מיט בליי. ס'איז נאָט קיין לידל פֿון אַ פֿויגל אויף דער פֿרײַ. דאָס האָט אַ דײַטשער ווינט פֿאַלנדיקע ווענט. דאָס ליד געזונגען מיט נאַגאַנעס אין די הענט. דאָס האָט אַ צווישן פֿאַלנדיקע ווענט. דאָס ליד געזונגען מיט נאַגאַנעס אין די הענט. Ko rawa he mea ko te mate. Mai i te whenua o te niko ki te whenua koke o te uta, e haere nei mātou i runga i te kōariari me te tīwhatiwha. Ka tū ngā wā i pepe ai o mātou tōtau ki te papa, ka puawa mai e reira tō mātou māia me tō mātou kaha. Ka tū ngā wā i pepe ai o mātou tōtau ki te papa, ka puawa mai e reira tō mātou māia te mātou te taha. Ka whiti tonu te rā.